«¿Esto llaman fusil? Es un palo con clavos», dijo el capitán francés, golpeando con la bota un mosquete viejo que un peón había dejado escondido en el terraplén. Sus bigotes encerados se curvaron con la risa, y la tropa lo imitó, tocando con bayoneta el metal oxidado como quien empuja chatarra. «Son campesinos con sombrero y miedo», añadió, mientras el sol rebotaba en su sable brillante. Nadie en su columna lo sabía todavía, pero esa risa iba a morirse en la próxima curva del camino. Lo que llamaron basura iba a abrirles la piel, y el polvo de esta sierra iba a quedarse pegado a sus gargantas con sabor a pólvora. El viento traía un olor de madera seca y cuero, y las mulas resoplaban inquietas al borde de la barranca. El capitán, confiado, levantó la mano para ordenar avance, convencido de que ese cañadón era simple paisaje, un punto más en un mapa europeo. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Del otro lado de la curva, detrás de una tapia de piedra, respiraban lento los que no se iban a mover. Un minero con las uñas ennegrecidas apretó el gatillo de un arma parcheada con alambre. A su lado, un tubo feo atornillado a una culata vieja esperaba como garganta de trueno. Un vaquero jalaba una soga húmeda, probando el nudo en silencio. El aire olía a tierra recién cortada, a tabaco masticado, a miedo convertido en decisión. Sobre la vereda, manos de mujer habían apilado piedras envueltas en costales para que rodaran juntas. Una vela tiznada descansaba lista para prender el mechón de una botella con petróleo. Nadie hablaba. Uno contaba con los dedos, otro escuchaba el paso medido de botines extranjeros golpeando grava. Lo que los franceses llamaron improvisación, aquí era puntería de memoria. Cada maguey, cada tronera en la barda, cada esquina guardaba un disparo contenido. Venían diciendo que México sería un paseo, que con bandera nueva y un emperador importado todo quedaría en orden. Esa palabra, control, bajó de los salones a los caminos como decreto, y en los caminos el decreto se volvió un eco nervioso. Los oficiales hablaban de civilizar y asegurar, pero la tierra no se deja encuadrar en reglamento. Después del desaire en Puebla, sus mapas crecieron con flechas y números, y sus telegramas repitieron partes victoriosos. Aún así, cada curva parecía inventarse sola para romperles el paso. Mulas cargadas de cajas de munición sudaban bajo fustas. La tropa marchaba con paso perfecto, botas nuevas, charreteras limpias, tambor firme. No entendían que este suelo escucha. No supieron ver el silencio en las laderas, ni la sombra inmóvil de un sombrero detrás del izote. Anunciaron control. Ese anuncio iba a chocar con la piedra, y la piedra iba a contestar con plomo. La señal fue un chasquido seco. La soga liberó la carga de costales, y las rocas corrieron como un río. La columna se encogió en un grito. El primer caballo relinchó con la pata atrapada. El segundo se encabritó y lanzó al jinete contra la madera astillada del carretón. Entonces, el tubo feo escupió metralla. Tornillos, virutas, pequeñas llaves enloquecidas cruzando el aire. El humo era espeso y raspaba la garganta. Olía a pólvora vieja y aceite quemado. Desde la barda, los mosquetes viejos hablaron juntos, y el sonido se pegó al cañón del barranco como trueno. Un francés con el mentón liso intentó formar, pero una lluvia de piedras deshacía órdenes, rompía filas, doblaba piernas. Un machete apareció por arriba de un zarzo y besó una cartuchera. El capitán buscó su sable y encontró tierra. Su carcajada se desgranó en tos, y su voz se volvió súplica muda detrás de una nube negra. El silencio de los nuestros no fue cobardía, fue conteo, respiración, disparo. Un chamaco de manos pequeñas reponía baquetas, otro pasaba cartuchos envueltos en tela aceitosa. Un viejo que había domado ríos acomodó el sombrero, enfiló la culata en el hombro y solo apretó cuando el brillo de la hebilla estuvo donde debía. Una mujer, con los nudillos blancos de apretar el rebozo, sopló la mecha de la botella y la dejó morir para que nadie viera la luz. Los cascos resonaron huecos sobre la madera rota. En la barranca quedó el olor agrio del miedo ajeno, mezclado con polvo caliente. Las mulas se sentaron de golpe, casi humanas, y los franceses abrieron la boca llena de polvo para llamar refuerzos que no iban a llegar a tiempo.
Ese día aprendieron un idioma nuevo, el del palo recostado como fusil viejo que, cuando escupe, mata. Un trompeta intentó tocar, y el sonido se quebró en la mitad, como si la barranca se tragara la nota. El mensajero salió a galope cuesta arriba, con el saco azul pegado al sudor, y cada curva fue una garganta llena de ojos. La línea del telégrafo, recién tendida, colgaba cortada, con la madera de su poste oliendo a hacha. Una piedrita se resbaló sin ruido, y el caballo se frenó con un tirón en seco. Una cuerda baja le rozó los menudillos y lo tiró. El jinete rodó, tragó tierra, escupió sangre y miró una sombra acercarse con un lazo. No hubo palabras. Le quitaron el sable como se le quita una espina al pie, y le dejaron la vida para que contara el temblor. Atrás, los cuadros franceses se achicaron contra la ladera, buscando pared, descubriendo que pared también dispara. Las cajas de munición se abrieron con navaja campesina. El plomo cambió de dueño sin ceremonia. Al otro día juraron entrar al amanecer, convencidos de que la luz desarma sombras. Llamaron bandoleros, a lo que no entendieron, y juraron castigo. Salieron con botas brillantes pisando lodo, y el lodo les respondió guardándoles el pie. Bajo el puente de vigas crujientes, un minero acomodó una lata con pólvora y piedras, mecha corta, corazón largo. Cuando rebotó el primer botín, la madera hizo un quejido. La explosión no fue grande, fue precisa. El eco se llenó de clavos zumbando. El humo olió a cueva y grasa de lámpara. Un casco francés golpeó la tabla como campana hueca. Los que venían atrás alzaron el arma, y no encontraron blanco. Solo magueyes de puntas duras y el hueco fresco en la tierra donde había manchado un sombrero. Anunciaron control con discursos. Encontraron dinamita con manos de mina. El puente quedó ladeado, y la idea de paseo se les rompió en el tobillo. En los salones, Maximiliano soñaba jardines y decreto, y en los caminos, la noche mordía sin himnos. Bazaine escribía partes sobrios, pegaba alfileres en mapas, trazaba líneas rectas sobre montañas que no tienen recta. La palabra pacificación chocaba con la piedra caliente del mediodía, y la piedra le contestaba con machete. Dicen que venían a civilizar. Aquí ya había pueblo, agricultura, oficios y memoria de agravios. Las curvas no se rinden ante francés ni ante nadie. Chinacos sin uniforme, jinetes con cuerdas, mineros con mecha corta, campesinos con la paciencia exacta. Todos hicieron del camino una trampa quieta. Y si el enemigo cambiaba de ruta, el monte cambiaba de silencio. La humedad en las peñas guardaba voces. La luz del atardecer escondía sombras planas que disparaban como si la roca misma hubiera aprendido a respirar. Cerca de un caserío blanco, una compañía extranjera se reía de las paredes de adobe. «Golpea si se cae», dijo uno, palmando con el guante, como quien mide carne. Cuando la puerta tronó, olió a madera chamuscada y cal. No sabían que detrás, el patio tenía sacos de maíz empapados, apilados como muralla, y manos de maíz listos para pasar cartuchos. La primera carga chocó con granizo de plomo desde ventanas bajas. El humo quemaba los ojos. La lengua sabía a metal. Un caldero de agua hirviendo rodó desde un techo, y su vapor les mordió la cara. Una vieja sopló ceniza a la cara de un granadero, y lo dejó ciego de momento. Una niña, sin lágrimas, contó 1, 2, 3, y avisó por dónde entraban. Los franceses apoyaron antorchas en el quicio de madera, y una cadena humana pasó cubetas desde el pozo. Cuando lograron cruzar, la calle ya era trinchera, y el miedo había cambiado de dueño. No todos los días hubo explosiones. Muchos días hubo espera. Un caballo atado a la sombra de un mezquite colgaba la cabeza, como si durmiera, y el jinete medía a ojo la distancia a la zanja. El fusil viejo con alambre olía a aceite rancio. El cañón se calentaba con 2 tiros, y una franela húmeda volvía a dejarlo manso. Entre magueyes, un hombre con cicatriz en el mentón acomodó un bote de hojalata, lleno de tuercas y pedacitos de hierro, atornillado a una culata astillada. Un invento feo, pero cuando hablaba apagaba voces. Más allá, una mujer enterró un paquete de cartas con cinta azul, sacadas de un saco francés, no para quedarse con el papel, sino para impedir que llegaran.
Hubo piedad seca y hubo sentencia. A los prisioneros se les quitaba el arma, se les dejaba el miedo. En cada curva, el extranjero encontró ojos serenos que sabían esperar la distancia justa. Camerone, dijeron ellos. La Trinidad, dijeron otros. El sol golpeó igual a todos. Un destacamento extranjero se burló de un sargento moreno con chamarra raída. Bandido, le llamaron, y se rieron del sombrero. La llanura parecía vacía, el polvo, tibio. A mediodía, el círculo se cerró como un lazo. Las órdenes en francés se estrellaron contra el calor. La cantimplora vacía sonó hueca. Desde un adobe reventado, un tiro bien puesto partió un botón dorado. La resistencia aquí rara vez gritaba. Apuntaba y apretaba. Al final del día, los hombres de Europa, orgullosos de su escuela, entendieron un lenguaje sin letras. De la bota de un caído escurría agua mezclada con arena. El tambor quedó olvidado con el cuero resecándose. México no desfiló sobre ellos, los dejó quietos, bajo sol y polvo. Se aprendió a pronunciar temor en su idioma con acento del llano. Siguieron rieles cortados, postes serruchados, mulas echadas de rodillas para tapar camino. En las barrancas, el olor a guayaba cremosa se mezclaba con el del metal caliente. La noche se llenó de luciérnagas y de mechas cortas encendidas que ardían como dientes. Un pelotón extranjero intentó apartar el monte con machetes nuevos, filo desconocido, y la selva le devolvió la fatiga. El cuero de las cartucheras, también curtido allá lejos, aquí se hinchó con la humedad hasta oler a animal. Los hombres respiraron hermandad en el miedo, y los nuestros, con el miedo bien amarrado, ajustaron planes con palabras cortas. Un silbido tenue, un roce, una piedra que baja, señales suficientes. La palabra control se convirtió en susurro inseguro entre oficiales, y el mapa plegado tembló por primera vez entre dedos blancos. No había desfile, había pago, metro a metro. En un poblado de cantera, los mineros bajaron con la cara tiznada y las manos de piedra. Nadie preguntó rango. Todos sabían peso. Uno sacó de la faja un cartucho grueso y lo olió como quien conoce su oficio. Otro midió la sombra para saber el minuto. El convoy extranjero apareció con brillo en las hebillas y pies cansados. Retumbó la pólvora, reventó un poste, y el telégrafo volvió al silencio de antes. Los franceses buscaron la voz de su capitán y encontraron polvo. Un caballo sin jinete pasó como un fantasma, con el ojo abierto y la espuma en la boca. En el pavimento de cantera, una gota de cera de vela quedó pegada, testigo de un rezo breve en lengua de casa. El humo de los tiros se quedó bajo el techo de la tarde, pesado, con olor a carbón de mina. Los mineros guardaron sus mechas y bajaron otra vez, sin nombre, con la certeza completa de haber torcido otra flecha del mapa. Ellos, con sus bandas musicales, creyeron que la música espanta miedo. Y sí sonó un vals, limpio y triste, al pie de un cerro. Los chinacos escucharon y no se movieron. Esperaron el silencio entre dos compases para soltar fuego. La música se cortó como hilo. Una bandera extranjera, con su azul pulcro, se curveó en el viento y rozó una nopalera. La espina se le quedó clavada al lienzo, y la tela se rasgó con un susurro que ninguno olvidó. Un corneta con las mejillas huecas estuvo a punto de tocar retirada. Apretó los labios y no salió aire. Cuando por fin se alejaron, lo hicieron sin paso marcial, cargando a los suyos con el brazo colgando. La tierra guardó sus huellas como cicatriz nueva. En la plaza, nadie soltó la bandera propia. La tela olía a humo y a manos, a lluvia seca y a futuro que no se vende. No faltó quien intentó castigo ejemplar. Entraron a un rancho con antorcha alta, y el fuego agarró techo de palma de inmediato. El humo fue bajo y grueso, y los que prendieron sintieron tos en el pecho. Alguien dentro gritó, y luego ya no. La llama se comió el alero, y el calor les lamió la cara. Salieron presumiendo brasa, anunciando control con la boca tiznada. No duró. A 2 curvas, la senda se convirtió en horno. 2 carretas viejas, prendidas con sebo y resina, bajaron ardiendo como toros de luz. El crujido fue feroz. El aire olió a pino y a cuero quemado. El calor
no dejó apuntar. Cuando intentaron apartarlas, la llanta se desarmó en carbón. Detrás del resplandor, el monte soltó el plomo. Un francés dejó caer su fusil para proteger la cara del fuego, y la mano quedó abierta, temblorosa, vacía. La antorcha que prendieron volvió con nombre de justicia. Por la costa, la humedad pegaba en la nuca como mano pesada. Un destacamento buscó sombra bajo palmeras, y el mar trajo sal y rumores. «Aquí no hay barrancas», dijeron, y el horizonte fue espejismo. Detrás de la duna, un puñado de jinetes esperó quieto, con los riendos flojos y el ojo en el brillo de los cascos. Cuando la marea de calor empujó al enemigo, los caballos mexicanos corrieron cortos y en diagonal, soltando humo de trabuco y volviendo al amparo de un cañaveral. Las balas de los europeos cortaron hojas y no carne. Las nuestras, a su tiempo, encontraron espalda. El sudor olía a sal, y la arena raspaba la lengua como vidrio finísimo. Un sargento francés intentó dar agua a su gente, y se le cayó la cantimplora. Ya estaba vacía. El sol desnudó a todos, y el miedo, con su olor ácido, se volvió un uniforme invisible. Dicen que en la costa no hay curvas. Se equivocaron. Cada oleaje trajo la suya. En la sierra, las noches sonaban a grillos y a seguros armados en la oscuridad. Un campamento extranjero montó tiendas cuadradas con sogas tensas como doctrina. «Aquí nadie pasa», dijo el oficial, clavando una estaca con martillo ordenado. La luna, indiferente, marcó sombras rectas que sirvieron de guía a los que llegaron descalzos. A medianoche, un perro se cayó, y la cerca se abrió sin ruido. Un cuchillo cortó cuerda. La tela se vino abajo como telón que anuncia otra obra. 2 golpes secos en la parte de atrás del campamento, y el pánico se desparramó como agua en mesa inclinada. Nadie gritó nuestro nombre. No hacía falta. Se oyó el chasquido de culatas pegando en casco, el susurro áspero de un machete que encuentra funda ajena. Cuando amaneció, el campamento parecía intacto, salvo por las huellas que salían en todas direcciones. Faltaban armas, faltaban botas, faltaba confianza. Se llevaron el sueño. No volvió. En los pueblos el rumor corría más rápido que el telégrafo. «Van por el río», decía alguien, y ya había machetes afilándose en piedra y cuero humedeciéndose para que no crujiera. Un herrero, sin hablar, sopló las brasas y templó una hoja vieja, dejándola firme, fea y definitiva. En lo alto del cañón, un hombre se quitó el sombrero para oír mejor. Los cascos metálicos rebotaron contra la piedra. La columna avanzaba creyéndose invisible porque llevaba guías locales comprados. Hubo guías, sí, pero no de los que esperaban. A medio descenso la vereda se abrió como boca, y los árboles, cargados de lianas, se cerraron detrás de ellos. Los primeros en caer no vieron de dónde venía el tiro. El río, abajo, se rió con espuma breve. Los que sobrevivieron subieron con las manos vacías, la mirada vacía y el discurso vacío. Francia anunció control. El cañón firmó en contra con letra de plomo. Alguna vez lo intentaron por ferrocarril, creyendo que el acero domaba la distancia. Subieron vagones con cañones, madera nueva que olía a resina fresca y tornillos relucientes. Los rieles vibraron con progreso y el silbato cortó la mañana. En la primera curva de hierro, la máquina bajó el ritmo. 2 traviesas, con los clavos flojos, bastaron para torcerles el orgullo. El tren se inclinó, crujió como animal herido, y su panza de metal vomitó cajones de munición. Un tipo flaco, con sombrero ancho, levantó una barra y dejó la locomotora sin aliento. Los que venían adentro salieron mareados, con la palabra ingeniería en la boca y el montón de madera encima. La caldera soltó un gemido largo, y el vapor les quemó las manos limpias. Luego, en media hora, el monte se los tragó todo. Balas, víveres, promesas. Quedó un olor a carbón húmedo y a derrota con humo. Ya no reían tanto. En los partes, el idioma cambió. Antes escribían con adjetivos grandes. Ahora, con cifras cortas y silencios. Pedían refuerzos por prudencia, y la prudencia se llamaba miedo al camino. Un general extranjero, de cejas espesas,
Tachó la palabra fácil con pluma nerviosa. En el monte, un niño de 11 años aprendió a medir la distancia con el oído. La mujer que tejía dejó la madeja para pasar envoltorios de pólvora. El anciano, que una vez peleó contra otro hijo de Europa, sonrió sin dientes y afiló el machete contra el filo ya afilado. El olor a maíz tostado se mezcló con el de aceite de arma. El tiempo se hizo largo para ellos y justo para nosotros. Cada curva del camino guardaba la historia de una risa ajena que dejó de ser risa. Control, decían. La tierra, con paciencia antigua, les explicó el significado de la palabra volver. La capital, lejos, escuchaba ecos. El emperador organizaba recepciones con lámparas colgantes, vino claro y trajes importados. Afuera, los caminos seguían cobrando peaje a sangre. Había quienes llegaban con botas europeas y se iban descalzos, porque el barro guardó la suela. Un día, un convoy con bandera grande creyó que la tela los volvía invulnerables. Cruzaron un valle de espinas dulces y semillas pegajosas. Al final del valle, alguien dejó un sombrero en el suelo con la cinta rota. Nadie se paró a recogerlo. Un tiro, solo, cortó el aire. Luego otro, desde otro lado. La bandera empezó a pesar. El asta, que parecía ligera en desfile, aquí se volvió lanza inútil. Se les hizo de noche en pleno día, y el sol tenía forma de círculo de plomo en el cepillo de los dientes. Una sombra susurró, ahora, y la columna se desarmó sin permiso. En los pueblos chicos, la campana de la iglesia sonaba diferente cuando venía tropa. Tin, tin rápido, como si el metal tuviera prisa. Se vaciaban patios, se cerraban falsetas. Los perros no ladraban, miraban. Una vez, un oficial entró a un atrio y tocó la campana para llamar a formar. Le contestó el eco y un cuervo. Cuando se dio vuelta, vio al arriero más viejo del pueblo con un machete despintado. El arriero no corrió. Esperó. El oficial levantó el arma, y el arriero le pegó en la mano, no para cortarla, sino para quitarle el metal. Luego lo miró con calma, como se mira una mula terca, y lo dejó ir. «Para que cuentes», le dijeron sus ojos. El hombre cruzó la plaza con la vergüenza en los talones. El bronce de la campana olía a lluvia próxima. En los libros, escribiría otra cosa. En la memoria, la curva del atrio le siguió apretando el pecho. Se fueron quedando sin guías confiables. Muchos que vendieron palabras se quedaron sin voz en el primer tiroteo. Otros, simplemente, nunca llegaron. En las cantinas, el rumor fue arma también. Por allá hay un paso fácil, y la garganta que lo dijo estaba comprada por la sierra. Al llegar, el paso fácil se cerró como trampa de oso. El primer pelotón se clavó el tobillo en una estaca escondida. El segundo pisó tierra floja y se hundió hasta la rodilla. Arriba, un hombre ajustó el sombrero apenas con 2 dedos y apretó. El viento llevó el olor de pólvora quemada como un mensaje que solo entendían los que se quedaban. El resto corrió. El polvo los siguió hasta que tosieron la garganta caliente del miedo. Días después, un casco brillante apareció en el mercado, abollado, usado como cazuela de frijol, sin burla, sin ceremonia. Se aprende a comer del enemigo sin pronunciar su nombre. Hubo momentos de cuerpo a cuerpo, esas distancias donde el aliento ajeno es cuchillo. Las bayonetas, hermosas en revista, aquí encontraron madera, piedra y mollejas. Un francés joven se vio en los ojos de un campesino que no lo odiaba. Solo quería que se fuera. Ese deseo pesa más que el oro. En una calle estrecha, el machete bajó en diagonal y rozó una cartuchera. La culata respondió con un golpe en la clavícula. 2 respiraciones se mezclaron. Una dijo, «Merde», la otra no dijo nada. Cayó un sombrero, cayó un kepi. La tierra, imparcial, aceptó ambos. Al final, uno se levantó y no miró atrás. Cubrió a los suyos con el cuerpo y el silencio. La calle olía a pólvora, sangre y a cal de pared herida. La bandera no se soltó. Nadie se dio lujo de alardear. Aquí, vivir era ganancia, y paso firme. La curva de esa calle quedó marcada en las suelas y en las noches del que sobrevivió. También hubo emboscadas sin disparo. Un día entero, un pelotón caminó, y no encontró enemigo. Solo escuchó pájaros, agua,
hojas. Relajaron el hombro, bajaron el arma. En la última curva los esperó un vacío, un puente cortado, y la certeza de que habían sido llevados hasta el borde con suavidad cruel. Un letrero clavado en un árbol decía con letra torpe: «No pasen». Nadie lo obedeció. La soberbia no entiende avisos humildes. El primero que saltó vio el río abajo y pensó en su casa de allá lejos. Cerró los ojos. Los que no saltaron se sentaron y miraron el agua sin nombre. Un marinero de los suyos, acostumbrado a mar, lloró viendo un río de montaña. La madera cortada olía a savia joven, a decisión recién hecha. El camino les enseñó a obedecer, tarde. Control no es palabra que se entrega, se gana, y aquí no la merecieron. Por el altiplano, el aire cortaba como vidrio en la mañana. La respiración salía blanca. Las manos, con nudos, agarraban las riendas como agarran un juramento. Los de allá preveían horizonte fácil. El plano engaña, y el viento trae a quien quiere. A lo lejos, polvo que parecía nada. En minutos, caballos de cuello grueso con jinetes sin uniforme rodearon el convoy. No hubo carga frontal. Hubo círculos como águilas cortas, tiros de trabuco que olían a azufre viejo y retiradas de dos cuerpos, para volver con hambre. Los franceses dispararon al centro de los círculos y solo encontraron viento. Un tamborino tiró su instrumento para tomar un fusil. Otro agarró una cruz de madera y pensó que la iba a necesitar. El altiplano estaba callado y sordo para ellos, atento y hablador para nosotros. Cuando por fin se alejaron, dejaron una línea de sombra temblorosa que los siguió hasta la noche. La ciudad grande vio entrar columnas con la ropa rota, sin música. No era desfile, era regreso. Traían el gesto apretado, los nudillos blancos debajo del guante. Los ojos buscaban piso, no balcones. En respuesta, sacaron más soldados recién llegados, con olor a barco y a patria lejos. Los mandaron al mismo camino. Afuera, la curva número 1000 los esperaba como las anteriores. Sin prisa, con certeza. Alguien desde un jacal esperó a que el sol pegara de lado para que el brillo de las hebillas delatara por dónde venían. El primer tiro, manso y mal visto por Europa, volvió a hacer la misma pregunta. ¿Qué hacen aquí? La respuesta ya la conocían. Nada para ustedes. Volvieron a morder polvo. Volvieron a pedir agua con lengua seca. Volvieron a escribir partes con palabras pobres. Y México volvió a contestar como siempre, clavado en el suelo, sin lisonjas. No todos los que llegaron fueron malos. Muchos obedecían y temblaban igual. Pero los uniformes traían una idea, que el país era un tablero, y aquí el tablero se jugaba solo. Los peones decían, como si fueran poca cosa. Los peones guardaron rey y reina entre nopales. En un patio, un maestro rural dejó la tiza y cargó un arma vieja. En otro, un cura escondió a heridos de ambos lados y rezó por el silencio. Un arriero guardó 3 cartuchos en el bolsillo y los devolvió en el minuto exacto. No hubo héroes de estatua. Hubo muchos que no retrocedieron. Y el invasor empezó a entenderlo cuando la noche se sentaba a su lado con olor a leña y a tortilla, y no le daba descanso. Echó mano a su Biblia, a su reglamento, a su bolsillo, a su cuchillo. Nada servía sin permiso del camino. Las curvas, feas para la ingeniería, hermosas para la defensa, siguieron dictando. Un correo francés trajo cartas desde Europa, papel fino, tinta que olía a casa. Las leyó a media luz, apoyado en un tronco. Decían que pronto volvería, que la civilización no se detiene. La luciérnaga pasó cerca, una chispa de vida. Una sombra movió el aire con cuidado y el correo se quedó sin cartas. Al otro día, una mujer en el mercado encendió un papelito para prender el anafe. Era carta de lejos, y aquí le dio calor al café de olla. Eso no fue burla, fue necesidad. El francés, cuando se dio cuenta, sintió algo parecido a tristeza y rabia. Entendió que la distancia no se corta con papel. Levantó la vista y vio una montaña que no terminaba. Bajó la cabeza y siguió, con el corazón lleno de curvas. En cada vuelta del camino, la nostalgia de allá lejos se le volvió un peso que no podía tirar. En la temporada de lluvia, el camino se cerró con barro hasta la rodilla.
Las ruedas se hundieron, los cañones se quedaron en mitad de la nada. Los muleros maldijeron en idiomas distintos. Una mujer, con faja roja, pasó a un lado con los pies descalzos, sin hundirse. La vieron como si fuera bruja. No lo era. Conocía su suelo. Los franceses empujaron con hombros, su chasquido de orden en la boca. El barro no entendió orden. De la ladera bajó olor a tierra viva y a hojas trituradas. Nadie disparó. Bastó que el camino se tragara con lentitud su equipo. Cuando lograron sacarlo, ya era de noche. Y la noche aquí no perdona. 2 tiros cruzados, una voz que dijo «alto» con firmeza, y el pelotón dejó caer lo que quedaba de orgullo. La lluvia lavó todo. Al amanecer, el barro guardó las huellas como si fueran suyas, y la columna reducida no supo por qué le temblaba el labio. Se acabó el verano, y con el frío la sierra cortó distinto. Los franceses habían aprendido a no hablar en las curvas. Bajaban la voz, levantaban los ojos, apretaban dientes. Ya conocían el olor del monte después de disparo, dulce y metálico. Sabían que los magueyes esconden miradas. Sabían, y aún así, temblaban. Una noche, el capitán, que una vez se rió del palo con clavos, se detuvo a oler el aire. No supo por qué, pero no quiso avanzar. Un soldado atrás chocó con él y maldijo. La curva estaba limpia, demasiado limpia. Dio un paso, y sonó un clic de ratón grande. 2 ramas se apartaron y una lluvia de piedras pequeñas les cayó encima. No mataban, pero pegaban. Más adelante, sí, crepitó el plomo. El capitán se cubrió con la capa y recordó su risa como un mal truco de feria. Supo, de golpe, que el miedo tiene aroma y que aquí viste de tierra. Por fin, empezaron a escribir otro verbo: salir. Salir de pueblos, salir de curvas, salir del país, retiradas camufladas de reacomodo. Detrás, el camino cerraba otra vez, como agua que no guarda zanja. Un teniente dobló su bandera con cuidado y la guardó como se guarda una culpa. Mientras tanto, en la sierra, un grupo de jinetes limpió sus armas con aceite de cocina y sonrió breve. No hubo banquetes. Hubo tortillas con sal, hubo manos con ampollas, hubo ojos que por fin durmieron sin sobresalto por una noche. Las líneas de control, aquellas líneas tan lindas en el papel, se volvieron puntos aislados, y luego nada. El mapa extranjero perdió color al sol. Entretanto, el país siguió su rumbo, con cicatrices, y el rumor de los caminos quedó acompañado por una verdad. Aquí, a cualquiera que entra como dueño, el polvo le reclama el precio. En la última curva que pisaron, los franceses miraron atrás. No vieron enemigos. Vieron monte, piedra, sol. No entendieron que esos eran los mismos que los habían frenado. Un hombre con sombrero en la distancia no movió un músculo. Su quietud era amenaza. El viento movió apenas una penca de maguey. El capitán respiró hondo, la nariz llena de olor a papel mojado, a cuero fatigado, a pólvora seca. Pensó en palabras grandes: honor, victoria, civilización. Aquí sonaban huecas. Amarró su capa, empujó la mula y dejó que la curva se lo tragara hacia afuera. En la memoria, dejó tirado un cabo suelto, una carcajada rota, una enseñanza amarga. México siguió en pie, con el silencio lleno de historias. Todos entendieron lo que nadie quería decir en voz alta. En este país, nadie entra gratis.